Lori Estima Trading Group nia naran, ha'u hakarak hato'o parabéns ba GMN iha aniversáriu espesiál ida-ne'e. Mídia iha fatin espesiál iha ita-nia sosiedade. Fó informasaun, halo ligasaun, no ajuda ita oinsá atu komprende mundu ne'ebé hale'u ita. Iha nasaun ida ne'ebé sei haboot hela no konstrui identidade rasik, GMN iha papél importante atu suporta no hametin valór demokrátiku, distribui koñesimentu no fó lian ba povu Timor-Leste. Maibé, ho podér boot ida hanesan ne'e, GMN mós iha responsabilidade boot. Iha tinan barak, GMN hatudu ona sentidu boot ba misaun ida-ne'e, tuir kompromisu ba responsabilidade. Husi reportajen responsavel, programa kulturál sira, ka husi espasu ne'ebé fornese ba diskusaun no konversa importantes ne'ebé presiza hala'o iha ita-nia sosiedade. Iha ETTG, ami mós partilla ba sentidu serví ida-ne'e. Hanesan GMN, ami fiar katak importante atu fó fila ba komunidade, halo kontribuisaun ba komunidade. Husi apoiu ne'ebé ami konsege hato'o tuir ami-nia programa Responsabilidade Korporativa Sosiál iha área edukasaun, kultura no protesaun ambiente, ami mós hakarak kontribui tuir ami-nia kbiit ba Timor-Leste ida ne'ebé bele forte liu, ho koñesimentu boot liu, no Timor-Leste ida ne'ebé ema bele hanoin malu liu.